Сэтинньи 30 күнэ хомус күнэ. Бу күн быйыл хомус аан дойдутааҕы түмэлэ уонна киинэ төрүттэммитэ 35 сылын бэлиэтиибит. Онон бүгүн биһиги кэрэ кэпсээммит хомуска ананыаҕа. Бу түмэл 1990 сыллаахха тыл билимин дуоктара, хомус норуоттар икки ардыларынааҕы киинин президенэ Уйбаан Дьөгүөрэбис Алексеев Хомус Уйбаан көҕүлээһининэн төрүттэммитэ. Онон бүгүн биһиги этэргэ диэри хомус диэн баран муннукка таабыт дьоннорбутун ыҥырдыбыт. Бу түмэл тэрийээччилэрин уонна бу түмэл халайааччытын итиэннэ үлэһиттэрин. Бука барыгытыгар үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Үөрүүлээх, үбүлүөйдээх күҥҥүтүнэн бука барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ маҥнайгы ыйытыыбын эйиэхэ Уйбаан Дьөгүөрэбискэ туһаайыахпын баҕарабын. Дьэ оччолорго бу түмэли тэрийэргэр эн ханнык ханааннан халайтарбыккыный? Сахаҕа туох барыта төрүөттээх диэни өйдөөн улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй «Хомус» диэн хоһоонун ис хоһооно барыта үйэлэр хайдыыларыгар, үйэлэр ааһыыларыгар бу тэрил хайдах дьүһүннээх бодолоох буолуохтааҕын туһунан эппитэ мин саныахпар, билигин биһи тэрилтэбит уопсайынан аан дойдутааҕы хомус уопсастыбатын даҕаны тэрилтэтэ программатын курдук этиллэр. Онон Өксөкүлээх эппит тыллара хомуска сыһыаннаах тыллара биһиги кэммитигэр бу 35 эрэ сыл иһигэр буолбакка, саха сиригэр сайдан билигин механиахпар көнө суолу тутуһан кэллэ. Дьэ ол суолун тутуһуутугар күүс көмө буоларыгар мин үөрэнээччилэрбин кытта бу хомус түмэлин тэрийэр туһунан санаа киирбитэ биһиэхэ. Өссө 1998 сыллаахха Бүтүн Союзтааҕы хомуска аналлаах кэмпириэнсийэҕэ мин дакылаат оҥорбутум. Онно концепция быһыытынан суруллубут тиэкисэбит билигин санаатахха, биһи хомуспут хайдах тэриллиэхтээҕин, ханнык салаалардаах буолуохтааҕын уонна туох үлэлээх-хамнастаах тэрилтэ буолуон суруйбут эбиппин. Онон мин бу хомус түмэлэ тэриллиитигэр быһаччы оруоллаах дьонунан мин үөрэнээччилэрбин ахтабын уонна кинилэр көмөлөрүнэн күн бүгүҥҥэ дылы бу тэрилтэ үлэлии-хамсыы олорор. Оччолорго дьэ түмэл бастакы экспонаттарын хантан ылбыккытый? Түмэл бастакы экспонаттара Мин мунньубут хомустарым буолбуттара. Отучча хомус. Уонна дьэ тутатына уустары кытта үлэлээн, хомусчуттары кытта үлэлээн ким төһө баайдааҕын аахсыы буолбута. Уустарга хакаастаһан дьэ араас хомустары түмүү буолбута. Ол түмүү наар сүнньэ бу бар хомустары талыы, булуу эрэ буолбатах. Биһиэхэ Омуктар омуктарынан хайа омуктар хайа дойдулар хомустара биһиэхэ баар буолуохтааҕын биһиги быһаарбыппыт уонна ол быһаарыыбыт биллэн турар дьэ уустук этэ маҥнай эспэнээти булуум ол гынан баран дьон-сэргэ баҕатын тилиннэрэн диэххэ дуу үөскэтэн диэххэ дуу бу музей музей курдук буоларыгар турунуу тахсыбыта. Уустар туруналлар, хомусчуттар туруналлар, учуонайдар туруналлар. Биһиэхэ эрэ буолбатах, атын республикалартан, атын дойдулартан биһиги кытта сибээстэһэллэр. Ол сибээстэһии түмүгэр биһиги музейбыт экспоната эбиллибитэ. Уонна биһиги уустарбыт барахсаттар, кырдьаҕас уустарбыт бэйэлэрин оҥоһуктарын буор босхо бэлэхтээннэр музейы хаҥатыыга үлэ саҕаламмыта. Ону ити музейга оччотооҕу үлэлээбит учуонай секретарь Римма Жиркова өйдүүр булуохтаах уонна бу музей баайа-дуола хаҥыырыгар биһиги кэмиттэн кэмигэр үлэлээбит дириэктэрдэрбит, музейга үлэлээбит дьоммут-сэргэбит билиилэрин-көрүүлэрин үүннэрэн бу хайдах эспэнээти хомуйуллуохтааҕый, хайдах эспэнээти саас-сааһынан оҥоһуллуохтааҕый. Диэн дьэ бу музей пуондатын хотуна эмиэ билэр суола буолуохтаах. Онон биһиги бу музейбытын бары даҕаны таптыыбыт, бары онно ыллыы-ыллыы үлэлии кэлэбит этэ буоллаҕа дии. Онон бу дьон бэйэтин баҕатынан, үтүө санаатынан ыллыы-ыллыы кэлбит кэлэн үлэлээбит үлэтэ-хамнаһа бу 35 сыл тухары сайдыыны, үүнүүнү кэрэһилээн кэллэ. Уйбаан Дьөгүөрэбис эппитин курдук, түмэл бастакы учуонай сэкиритээрэ, аатырбыт Алгыс хомусчуттар ансаамбылларын кыттыылааҕа уонна бу хомус түмэлэ атаҕар турарыгар кырдьык элбэхтик сүүрбүт-көппүт киһи Римма Жиркова кэлэн олорор. Римма Романовна, дьэ хомус түмэлин маҥнайгы хардыылара хайдах этилэрий? Ити Иван Егорович этэн аһарбытын курдук, ити кэмҥэ номнуо 35 сыл ааспыт эбит. Сүрдээх күүстээх, көхтөөх, өрө көтөҕүллүүлээх үлэ саҕаламмыта. Манна бастатан туран тоҕуһуону сыллар бэйэтэ боростуойа хуохыллар. Ол кэмҥэ бу Иван Егорович ити идеятын ылан, ону олоххо киллэрэргэ биһиги норуоппут киэн туттуута, ытык киһибит Ксенофонт Дмитриевич Уткин улахан оруолу оонньообута. Кини бастатан туран Ксенофонт Дмитриевич салайар дьоҕура, талаана, саха киһитин быһыытынан кини мындыр өйө уонна кими баҕарар хатаан үлэлэтэр, киһини үөрдэр-көтүтэр. Хайаан даҕаны ити үлэни эн үлэлээтэххинэ эрэ кыалларын курдук. Эйигиттэн ол тутулуктааҕын, онно этэн били олох ханаан да ыһыппат үлэтин наһаа үчүгэйдик били тэрийэн, барыбытын түмэн үллэппитэ. Ол онно биллэн турар, мин гуманитарнай чинчийии институтугар научнай үлэһитинэн үлэлии сылдьабын, бэйэм тус үлэлээх киһибин. Ол эбэтэр тус үлэм таһынан хайдах үлэбиттэн босхолоннум даҕаны дьэ бу музейга кэлэн онно үлэлэһэн, харыалаһан бу атаҕар туруутугар хайа эрэ өттүнэн кынат буолан, хайа эрэ өттүнэн сэмэй кылааппын киллэрбиппин диэн мин оттон билигин онтон үөрэбин уонна астынабын. Ол үлэм билиҥҥи үлэбэр эмиэ сүрдээх улахан туһалаах. Тоҕо диэтэххэ билигин мин бу биһиги тылларбыт сайдыыларыгар үлэлиир үлэбэр биһиги норуоппут культурата, духуобунаһа, тыла-өһө сайдарыгар барыта ситимнээх буолар. Ол иһин мин бу музейтан учуонай киһи буоларым быһыытынан бу гуманитарнай чинчийии институтуттан тахсан бу Иван Егорович, Ксенофонт Дмитриевич Уткин курдук дьоҥҥо кынат буолан, кинилэр сүбэлэрин-амаларын иҥэринэн, ылынан, кинилэр сүбэлэринэн үлэни айар үлэҕэ сыстыбытым. Айар үлэ бу көннөрү кыһалҕа үлэ буолбатах. Аны буоллаҕына айар үлэ диэн кырдьык ити күн аайы үөрэ-көтө кэлэҕин. Хөп эйин ким да ону күһэйэн аҕалбат. Эн хайаан да ону оҥоруохтааххын, маны гыныахтааххын диэн ыарахан үлэ буолбатах. Аны билиҥҥи курдук телефон хоох, сотовай түлүпүөн хоох, такси улахан хоох, бэйэбит икки атахпытынан куорат хайа баҕарар муннугуттан бэрт түргэнник кэлэбит. Тоҕо диэтэххэ, биһиги салайааччыларбыт Ксенофонт Дмитриевич бу Иван Егоровиһы кытта иккиэн бодуруускалаһан бараннар арай көрдөхпүтүнэ, ол диэки баран иһэр буолаллар, кэлбиппитин кэннэ бу диэки кэлэн иһэр буолаллар. Онтукуйбу былааны били этэргэ диэри куораты биир гына сылдьаннар дьэ бу хомус музейын түмэлин атаҕар туруорарга правительствоттан хаалаан хомусчуттарга, хомус уустарыгар араас тэрилтэни кытта үлэлииргэ үлэ-хамнас бөҕөнү ыыта сылдьаллар эбит. Ону билигин киһи сөҕөр. Холобура, оччолорго даҕаны син саастаах дьоннор, хайа кинилэр онно били тугу эрэ кэтэһэн, ким эрэ кэтэһэн буолбакка, бу салайааччыбыт диэн холобура олорбокколор бэйэлэрэ бэйэлэрин санааларын кыаҕынан уонна күүстэринэн тинник бэрт түргэнник сылдьаллара биллэн турар биһиэхэ биһигини холобура ол эмиэ үлэҕэ кынаттыыр. Ону холору билин ахтан аһарыахпын баҕарабын биир сүдү манна бу музейга үлэлээбит, билигин сынньалаҥҥа олорор биһиги ытыктабыллаах, тапталлаах Елизавета Егоровна Варламовабыт. Кинини кытта биһиги Киров уулуссатын оту түһүгэр, ол онно музей билиҥҥи таас уораҕай буолбатах, ол онно дьэ түүгүнэн таҥас кытта соһон аҕалар этибит. Ксенофонт Дмитриевич кэпсэтэр, ону музейга аналлаах таҥаһы эһи баран аҕалыахтааххыт диэн Елизавета Егоровна биһиги бараммыт пятерка автобуска анньыһан, дьэ бу тугу бэйэбит сыһан-соһон аҕалан туохтуубут киллэрэбит. Экспозиция туруораргытыгар Экспозиция туруорарбытыгар. Ону бу хайаан даҕаны ким эрэ аҕалан биэриэхтээх иин диэн буолбатах. Аны бу үлэ ол холобура 2-3 эрэ киһиттэн буолбатах. Биһиги биллэн турар олох ис сүрэхпититтэн махтаныах тустаахпыт үтүө ааттарыгар сүгүрүйэн туран аан бастаан тэрийбит уонна бу Иван Егорович идеятын өйөөбүт Ксенофонт Дмитриевич Ньурбаҕа сүрдээх үчүгэйдик үлэлии олорор киһини ыҥыран аҕалан бу маннык түмэли тэрий диэн эрэнэн аҕаланнар үлэлэппит дьоннорунан Единый НМС диэн норуот айымньытын дьиэтин киинэ буолбута. Дьэ ол онно Надежда Семеновна Толбонова биһиги ытыктабылбыт, тапталбыт, киэн туттуубут эмиэ бу кыра хатыҥыр бу саха далбар хотуна оччолорго шпилька эмиэ иһин биир мода. Шпилька түүплэнэн эбэтэр шпилька тугунан биле саппыкынан да сылдьан туох баар билэ тэргэ диэри хитинни хара үлэҕэ тугу барытын соһон тугу барытын аҕалан, хуруйуу-бичийии эрэ буолбакка, хитини барытын тэрийбитэ. Онон Надежда Семеновна эмиэ саха далбар хотунун быһыытынан наһаа үчүгэй ис-иһиттэн үөрэ-көтө сылдьар, бэйэтэ туспа айылгылаах киһи буолан, биһигини даҕаны тулуйан тэһийэн илдьэ сылдьыбыта буолуо буоллаа дии. Онон бу барытын үчүгэй баҕайытык биир сиргэ ситимнээн биэрэр. Семен Васильевич Хон Гаврил Гаврильевич Софронов, аны Егор Спиридонович Шишигин музейга эмиэ улахан үлэни ыыппыт. Биһиги ол Ксенофонт Дмитриевич ыйыттан кэрдиитинэн үлэлиибит. Экспозиция маннык буолуохтаах, онно ону ыйыыгыт хайыгыт Ону таһынан биллэн турар ураты көрүүлээх худуоһунньук, билиҥҥинэн эттэххэ модельер да буолуон сөп да уонна бу атын бэйэтэ архитектурнай тугу көрөр киһи, дизайнер киһи баар буолуохтаах. Аны биһиэхэ оччолорго оннук суох. Ону Егор Спиридонович бэйэтин музейын худуоһунньугун бу хомус музейыгар анаан-минээн командировкалаан туран Николай Ильич Находкин диэн олох илиитигэр талааннаах, олох ис сүрэҕиттэн улахан худуоһунньук киһи кэлэн аан бастаан биһи экспозициябытын туруорбута уонна ол онно ити тугун ойуутун дьарҕаатын иһин оҥорууга көмөлөспүтэ. Арай үлэбит таҕыстар тахсан иһэр, өр кэтэһиннэрбэтэҕэ. Наһаа үөрэбит ол таҕыстан айа кыратык биир тоһукуна биир истиэн аҕалан ыйаатахпытына уже туспа киэркэйэ түһэр. Онно бу кып-кыра ытыс иһигэр сылдьар кыра хара саха хомуһа хайдах көстүөҕэй диэҥҥэ буоллаҕына хайдах киирдэ даҕаны буолуохтааҕын курдук кини өссө улаатан, өссө киэргэйэн, өссө дьоһуннанан холобура онно көстөрүн биһи наһаа сөхпүппүт. Ону Ксенофонт Дмитриевич бэйэтин уус-уран тылынан бу өркөн өйүнэн кини наһаа үчүгэй уус-уран тыллаах этэ. Инньэ гынан дьэ бу туохтан улаат этэргэ диэри тута экспромтом онно хоһоон айан бэйэтиттэн тута тахсан дьэ бу хомуспут маннык ыллыаҕа оннук буолуоҕа диэн дьэ бэйэтин ыра санаатын ол онно этэн итинник курдук биһиги айар холобура үлэни үлэлээн кэлбиппит. Витринэлэр. О, витринэлэргэ буоллаҕына аан бастаан билигин санаатахха таас витринэ аан бастаан эмиэ ким эрэ хантан эрэ булан аҕалбыта. Оттон бу арааһата НМС дириэксийэтэ булан аҕалбыта быһылаах этэ. Боростуой таастары били маннык аҕалан ууруу курдук. О дьонну күлүмнээн түһэн хайдах курдук эмиэ ити хосторбутун киэргэппитэ буолуой. Дьон онно дьоһуннаах хомустар киириэхтээхтэр диэн өйдөбүл баар буолла. Бастаан ханнык хомуһу киллэрэбитий диэн. Ону Иван Егорович коллекциятыгар кыра хомус баара дии. Аан бастаан ити ааттаах уоллаах киһи улаханнык ааттаабат киһи бэлэхтээбит хомуһа. Ол ону ууруохха диэн буолла. Ону көрөбүт. Онтон ол таһыгар эмиэ атын хомустар. Биһи буолла то боростуойдук размердарынан иҥин эрэ көрө сатыыбыт. Онтон буолла Ксенофонт Дмитриевич буолла хоох бу ис хоһоонунан, кини тутулунан, бу өйдөбүлүнэн, ханнык уус оҥорбутунан саха киһитин, бу саха ууһун, кини тимири уһаарыыга үлэлээбит учуонай буолар буолла дии Ксенофонт Дмитриевич. Инньэ гынан ол өттүн эмиэ көрөн дьэ барытын суолталаан дьэ үчүгэй баайдык уурталыыр. Хомус музейыгар бу директордар үлэлээннэр, кинилэр үлэлээбит үлэлэрэ суолталара улахан, хас биирдии директор бэйэтин суолун ииһин хаалларан иһэр. Дьэ ол борустуой таас витринэттэн хаалаан, билигин хомус музейын көрдөххө аан дойду таһымыгар эппиэттэһэр, сөптөөх үчүгэй витринэлэр, сөптөөх үчүгэй таһымнаах көстүүлээх экспозициялар билигин баар буоллулар. Онно биллэн турар оттон саҕалааһын саҕалааһын курдук диэтэххэ үлэттэн үчүгэйи көрөн таһаарыы. Бу үлэ төһө үйэлээх буолуохтааҕын туһунан өйгө да суох. Онтукуйбут бу сыа-сым курдук тутуллан билигин аан дойду таһымыгар тахсыбыта, аан дойду норуота, дьоно-сэргэтэ бу хомус музыкальный инструмент кинилэргэ баарынан даҕаны сибээстээн, бу норуот духовнай баайа быһыытынан аан дойду таһымыгар билиниллибитэ эмиэ сүҥкэн суолталаах. Ити мин бэйэм аан бастаан айар үлэһит быһыытынан айар суолгу үктэниибэр бэйэм хөхпүт санаабын этим. Дьонтон учуонай секретарь быһыытынан диэн. Эттэххэ, эмиэ Ксенофонт Дмитриевич туохтаан чээн буоллаххына эрэ табыллар институкка үлэлии сылдьаҕын науканы билэҕин иҥин диэн дьоннук туохтаан үөс батааска биэрбэккэ штат аҥарыгар онно учуонай секретарьга үлэлэстим. Дьэ ол үлэһэрбитигэр Аны туспа олох атын хомус уонна наука диэн өйдөбүл тахсан кэллэ. Аан бастаан хомус уонна айар үлэбит диэн буоллаҕына, дьэ аан бастаан миэхэ холобура хомус бу хомусчут быһыытынан буоллаҕа дии мин аан бастаан айар үлэм, онтон буоллаҕына бу хомус музейын тэрийиитигэр айар үлэм дьэ бу экспозицияны кытта сыһыаннаах, музей үлэтин кытта сыһыаннаах курдук буолан таҕыста. Үһүс буоллаҕына науканы кытта сыһыаннаах буолан таҕыста. Дьэ бу манна Ксенофонт Дмитриевичтыын биһиги план проспект бөҕөтө оҥордубут. Хайдах буолуохтааҕый диэн. Уонна ол онно эмиэ Иван Егорович өй киллэрэн, уонна кини оттон элбэх иргэйин сылдьыбыт буолан, элбэх учуонайдары кытта ыкса билсэр, доҕордоһор иҥин буолан, аан дойду таһа масштабтаах, көрүүлээх буолан, туох журнал оҥоруохха наада диэтэ. Биһи буоллаҕына омук тылын билбэппит, инньэ гынан мин холобура сүрдээҕин ыарырҕаттым. Бу омук тылын билбэт эрээри хайдах бу хомус сурунаалын оҥоруохпутуй игин диэн. Дьэ ол онно бастаан утаттан Иван Егорович нөҥүө бары доҕордоспуппут буолуо. Аан бастаан кини доҕоро Лео Татагава, Япония. Онтон буллаана ол Лео Татагавабыт бу биһиги хомуспут конгреһын тэрийэммит саха кыыһын Надежданы кэргэн ылбыта иннигинэн олох да күтүөт буолла. Онон буоллаана бастакы журнал буолар. Ол онно буоллаана Арианда Борисова туохтаспыта, күүскэ үлэлэспитэ. Биһиги бастаан оҥкулун хаҕалаабыт буоллахпытына, кэлин ол тиһэҕэр тириэрдэн ол бастакы журналбыт ол буолар. Мин ол учуонай секретарь буоларым быһыытынан бу хомус музейыгар үлэлиир үлэһиттэр экскурсовод эрэ быһыытынан буолбакка, кинилэр научнай үлэнэн дьарыктаналларын тэрийэ сатаабытым. Манна үлэлиир үлэһит кини научнай сотрудник, старшай научнай үлэһитиҥин быһыытынан штатка үлэлииллэр. Ол иһин буоллаҕына бу хас биирдии научнай үлэһит анал темалаах буолуохтаах диэн баҕаһынаалаах этим. Уонна кини элбэх научнай статьялары суруйуохтаах диэн хомус туһунан, хомус уустарын туһунан матырыйааллары көрдүөхтээх диэн өйдөбүл баар этэ. Уонна үсүһүнэн бу мунньуллубут хомустар дьиҥнээхтик баарынан бу архыыпка ирдэниллэрин курдук кини хас грамыгар тиийэ хантан кэлбитигэр хайдах өҥнөөҕөр бу хайа уус оҥорбутугар тиийэ пааспардаах буолуохтаах диэн. Ону хити үлэ хитиннэ хаҕаламмыта диэн этиэхпин сөп биллэн турар маассабай буолбакка гынан баран ити кэпсэтии онно ол тахсыбыта. Онтон кэнники бу хомус музейа хитини үрдээх үчүгэйдик паспортизация диэн оҥорон, фондаҕа хас тыһыынча хомус баарын барытын билэн-көрөн, үчүгэй бакатаалак таҕыста да, уустары бэрээдэктээн, хомустары бэрээдэктээн, итиннэ үлэ бөҕөтө барда. Ксенофонт Дмитриевич кытта үлэлиир дьол, киһи киһинэн диэн этэллэрэ мээнэҕэ буолбатах эбит. Үчүгэй киһиэхэ сыстан үлэлиир күн бүгүҥҥэ диэри эн олоххор били сырдыгынан сыдьаайар. Эйиэхэ бэйэтэ этэн биэрэр курдук. Онон буоллаҕына бу кини айар дууһалаах, өйдөөх-санаалаах, тобуллаҕас толкуйдаах, аны киһи быһыытынан үтүө мааны эдэри кытта эдэр, оҕону кытта оҕо, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас, ханнык баҕарар эйгэҕэ кини сүрдээх үчүгэйдик ырытыһар, үлэлэһэр, үөрэр-көтөр уонна дьэ наһаа суруксут. Оччолорго то суруйар диэн билиҥҥи курдук компьютер иҥин хоох, суруйарга уустук кини буоллаҕына ааһан иһэн таах кумааҕылар тардырҕатан иһэр. Суруйар, дьэ ол ону бэчээттээн, ону ырытан, аны наһаа үчүгэй буочардаах. Ол буочара эмиэ билиҥээҥи ылаттан барыта фондаҕа баара буолуо. Дьэ уонна ити хаамай сөҕөрүм диэн, дьэ бу кини тимир культуратын үөрэппитэрэ учуонай буолбакка, онтукатын олоххо киллэрэн тимир уустарын бэрээдэктээһиҥҥэ тимир уустарын барыларын түмэн. Аан бастаан Чыычаахтаах хомус диэн Иван Федорович Захаров Кылыадьы уус туһунан кинигэ суруйбута. Уонна Иван Егорович туһунан кинигэ суруйбута. Ол онтон хомусчуттары уонна хомус уустарын бэрээдэктээһин үлэтэ ыытыллыбыта. Бу Иван Федорович Захаров Кылыадьы уус диэн биһиги олох ытык-мааны эмиэ киһибит. Это бэйэтэ хаастаах гынан баран сүрдээх үөрүнньэҥ киһи этэ, ону 35 сыл анараа өттүгэр ити хомус музейыгар быыстапка бу хомус музейын аһарбытыгар күн бэҕэһээ курдук өйдүүбүн. Ксенофон Дмитриевич улахан сценарий суруйан баллада суруйбут. Били Ксенофон Дмитриевич Кылыдьы уус туһунан. Онтон кэнники Айархан толоруутугар Альбина Дегтярева сүрдээх үчүгэй ол сценарийга олоҕуран сыалай композиция айбыта кэнники. Ол хомус музейын аһылларыгар Ксенофон Дмитриевич ыарырҕаппат сценарий кытта суруйар. Уонна көрөр олоро түһэр суруйар бу Кылыдьы ууска анаан Кылыадьы Уус дьэ ол хомус хайдах оҥоһуллуохтааҕын иһин кэлэн көрдөрөн иҥиннээн, биһиги хомуспут музейын боростуойдук буолбакка, көннөрү лента быһыытынан буолбакка, театрализованный представление быһыытынан арыйбыппыт. Дьэ ол онно биһиги айар дьоҕурбут эмиэ онно көстүбүтэ быһылаах этэ. Онон буоллаҕына итинник бу хомус уустарын сатабылларын саҥа кэрдиис таһымҥа таһаарбыт киһи быһыытынан холобура мин билинэбин уонна бу аан бастакы амынньыкы ууспут Николай Петрович Бурцев ууспут, бу Иван Федорович Захаров Кылыдьы ууспут, кинилэр бу классическай хомус курдук хомус аҕалара буоларын, бу хомус араас сатабылларын барытын көрдөрбүт уустар буолалларын Ксенофон Дмитриевич эмиэ сүрдээх үчүгэйдик суруйан, ыйан уонна ол оннук буолуохтааҕын кэнники кэлэр бу билиҥҥи көлүөнэ уустарга бука барытын сааһыланан бу билигин Николай Николаевич Бурцев, Роман Ильич Готовцев иилээһиннэринэн саҕалааһыннарынан общество тэрилиннэ уустарга уонна биһиги хомуспут бары өттүнэн сатабыллаах буолан этэргэ диэри билигин хомуһу сатаабат киһи суох быһылаах. Хомуһу ыллаталлар бу көннөрү биһи саҕана холобура кытаанах тимир эбит буоллаҕына билигин билиҥҥи хомус ханнык баҕарар хомус киһи илиитигэр ыллаҕына ыллыыр, төһө баҕарар ыллыыр, туойар. Онон биһиги хомуспут тун оҥорор уустарбыт кинилэр чыпчааллара хаамай үрдүк аналлара араат итиннэ быһылаах дьаһаныйын. Өссө ити ученый секретарь быһыытынан биир хайысхам диэн бу хомус музейын ИКОМ диэн тэрилтэҕэ киллэрбитим буолуо. Ити ЮНЕСКО таһыма таһымнаах аан дойду музейдарын ассоциацията диэххэ дуу эбэтэр ити арый татым соҕус буолуо. Улахан тэрилтэлэригэр биһиги бу республикаттан оччолорго бу улахан объединенный музей директора Надежда Семеновна Эртюкованы кытта барбыппыт Саха сириттэн. Онно дьэ бу Надежда Семеновна Эртюковалыын биһиги ол улахан наһаа үрдүк суолталаах Санкт-Петербурга ыытыллыбыт Эрмитажка бэйэтигэр ыытыллыбыта булахан мунньах. Ол онно дьэ тиийэммит оччолорготтон ааттаах-уоллаах уже музейдаах, үлэ бөҕөнү үлэлии сылдьар дьоннор буоллаҕа дии. Биһи буоллаҕына хаҥа хаҕалыахтаахпыт. Мин буоллаҕына дьиҥинэн билэ-көрө диэн барбытым. Ол онтукуйум олох даҕаны билэ-көрө эрэ диэн буолбатах, тута олох айыы музейный үлэһит курдук тутаннар, көрөннөр, били билигин дискуссионный площадкалар диэннэр бааллар, ол онно дьэ үлэҕин-хамнаскынан кэпсиэхтээххин, көрдөрүөхтээххин, тута омуктуу тылбаастаан игин иһэллэр. Дьэ уонна хаамай суолталааҕа уонна соһуччута диэн английскайдыы докумуону хиппилигин икомҥа киирэргэ билиниллибит дьоннор бу докумуону сыалай пачканы туттаран кэбистилэр. Толороҕут диэн. Дьэ ол онно английскайдыы толорорго хайдах эрэ ыарахаттардаах, оттон мин аспирантураҕа үөрэнэ сылдьан английскайдыы суруйар буолан бараммын, онно ол бу музей суолтатын, кини араас өрүттэрин, ити арааһынай техническэй даже туохтар иҥнэр бааллар. Ону барытын биэриэхтээххин диэн. Дьонтон буоллаҕына кэнники туохтаатылар, эттилэр латынныы суруйун диэн. Ити инньэ гынан чугас буолан дьэ биһиги ол докумуону толороммут 77-тэ бэрэбиэркэлээн бу докумуону биэрэммит Хомус музейын икомҥа киллэрэр туһунан докумуону толордубут уонна бу Иван Егорович Алексеев президент буоларын быһыытынан уонна Ксенофон Дмитриевич Хомус музейа директор буоларын быһыытынан ити икки киһини иком чилиэнинэн киллэрэргэ ол онно дьэ докумуон суруйан бичийэн аҕаллыбыт. Суолтата, биллэн турар, биһиги олоҥхобут ЮНЕСКО-ҕа киирбитин курдук суолталаах эбит бу кэнники санаатахха. Онон буоллаҕына, бу хомус икомҥа киирэн билигин даҕаны, бу иком чилиэнэ буоларын быһыытынан кини аан дойду таһымыгар сурукка-бичиккэ докумуоҥҥа тиһиллэн, аан дойду таһымыгар бу. атын музейдары кытта тэҥҥэ үлэлиир кыахтааҕын биллэрдэ, ону билиннилэр уонна салгыы онно үлэлииргэ этэргэ диэри суол аһылынна диэн этиэхпит сөп. Анал сертификаттаах маннык нүөмэрдээх сертификаттаах бу манна барыта ол иком фирменнай бланкатыгар уонна бу сертификатын туга фонд биһиги оригиналы фондабытыгар ытар. Онтон бу бэйэм кабинеппар бу маны суолталаан кини копиятын онно ыйаан турарабын. Дьиҥ иһигэр холобура бу бу ЮНЕСКО Сим-Сим диэн именно музыкальный музейдарын хайысхатыгар бу ураты ураты уонна бу коллекционнай музейдар диэн ааттаан категориянан киллэрбит курдук. Ол иһин холобура биһиги бу саха сириттэн ол категорияҕа бу соҕотох киирбит музей буолабыт. Ол хаҕына. Аан дойдутааҕы хомус киинэ диэн дии көннөрү түмэл буолбатах буоллаҕа дии түмэлгит. Онон араата бу араас дойду хомустарын соҕотох экспозицията биһиэхэ баар диэхпитин сөп Диэхпитин сөп. Холобура биһиги күн бүгүн аан дойдуга соҕотох государственнай статустаах музей буолабыт. Уоннаттан 35 сыллааҕыта оннук ис хоһооннонон, толкуйданан төрүттэммитэ. Уонна күн бүгүн оннук үлэлээн кэллибит. Бу ааспыт сылга холобура биһиги Башкирия буолбут тэрээһиҥҥэ тиийэ сырыттахпытына кинилэр саҥардыы толкуйдуу сатыыллар. Бу маннык түмэли эмиэ бэйэбит республикабытыгар тэрийиэххэ баар эбит диэннэр. Уоннаттан Роберт Загридинов диэн бастакы виртуозтар хастааптарыгар уһулуччулаах хомусчу быһыытынан эмиэ талыллан тахсыбыт эмиэ Башкирия туга биллэр-көстөр тумус туттар киһитэ. Кини аатынан ол музей билигин ааттанан турар. Оннуттан ол таһымыгар өссө билигин государственный музей таһымыгар кыайан тахсыбакка тураллар. Онотон биһиги аан дойдуга саамай суолталыыллара, аахсаллара уоннаттан биһигини өрө туталлара бу хайа да дойдуттан хомустаах норуоттаах дойдулартан бу соҕотоҕун бу хотугулуу илиҥҥи сытар аччыгый норуот бу маннык тэрийэн төрүттээн аан дойду норуотун хомуһун түмэн олорор диэниттэн үрдээн улаханнык сөҕөллөр уонна бу үлэни олус даҕаны таба тайанан, хорсуннук толкуйдаан, кэмигэр төрүттэммит эбит диэннэр сөҕөллөр махтайаллар. Холобура, Монголия 19 сыллаахха сырыттахпына, биһиги бүтүн монгол норуота бу Моринхур дии хас биирдии ыалга бу туһугар истиэнэбитигэр ыйыбыт даҕаны оннук толкуйга күн бүгүн тиийэ иликпит Моринхур музейын тэрийэргэ диэн. Холобура ол курдук дьоннор норуот-норуот ахсын холобура биһиттэн холобур ылаллар итиннэ. Онон бу түмэл 35 сыллаах остуоруйатыгар кини хорсун хардыылара даҕаны, сонун хардыылара даҕаны норуоту күн бүгүҥҥэ дылы сонурҕата, сэргэхситэ тураллар. Эһиги түмэлгит атын омуктары кытары хайдах алтыһарый? Онтон бу уосынан саха хомусчуттара, саха иһирэ аан дойдуга этэргэ бу хомус сайдыытыгар импульс биэрбит норуот уонна ити 1991 сыллаахха бу саха иһиригэр ыытыллыбыт аан дойду иккис бу хомусчуттарын конгресс фестивалэ тэриллэн ыытыллыбыта. Маннаттан история көрдөрөрүнэн 14 дойду кэлэн кыттыыны ылбыт эбит буоллахтарына, билигин маннык тэрээһиннэргэ дойду-дойду ахсын кыттан-кыттан билигин хүрбэтүөр дойду бу бүтэһик конгресс фестивальга кэлэн кытынна. Ол иһин холобура бу хахалар ыытыахтарын иннинэ бу маннык конгресс Америка буолан турар, оннуттан баары уһуоҕа аҕыйах бэйэтин штатын кытта Европаттан аҕыйах 200 дойду кэлэн кыттыбыт эбит буоллаҕына, биһиги манна 91 сыллаахха дьиҥнээх хонуну уоннаттан бу маннык тиэмэҕэ маннык хайысхаҕа түмсүөххэ сөп эбит диэн импульс биэрэн турабыт. Маннык улахан аан дойду таһымыгар үлэни-хамнаһы иккистээн 2011 сыллаахха ыытан турабыт. Итиннэ бу Николай Спиридонович Шишигин хаҕана ити конгресстар ыытыллан кини иилээн-аҕалаан бу үлэни хамсаппыта уоннаттан ити кэмнэргэ бу дойду эрэ буолбакка аан дойду үрдүнэн бу рекорд олохтонуута бу космоска хомус көтүүтэ бу этэргэ хаһан да хатыламмат уонна түгэннэр уонна историяҕа атын омуктар бука итиһэллэрин улаханнык ыарырҕатар түгэннэрэ. Бу музыка историятыгар кыһыл көмүс суругунан суруллан киирэр түгэннэр. Итини бу хомус сайдыыта, саха хомуһун түмсүүтэ аан дойдуга бу сабыдыала итини төрүттээн оҥорон тураллар. Күн бүгүн холура биһиги бу суолтабыт аан дойду таһымыгар уҕараабат, биһиги хомусчуттарбыт даҕаны, биһиги таһаарар ыытар үлэбит даҕаны итиннэ кинилэргэ улаханнык сонурҕатар. Биир устун бу төрүкүттэн биһиги салалтабыт, биһиги правительствобыт бу үлэбитин-хамнаспытын үрдээҕин өйөөн кэллэ. Онон да биһиги киниэхэ тиийүүрүгэр махталлаахпыт. Кини биһиги тэрийэр ити аан дойду таһымнаах түһүлгэлэрбитин бу Дьокуускайга даҕаны, улуустарга да ыытар тэрээһиннэрбитигэр бүүс-бүтүннүү кыһамньытын ууран, үлэбитин өйүүрүгэр биһиги эмиэ онно улаханнык махтанабыт. 35 сыл устата элбэх дойду хомуһун хомуйан муспут буолуохтааххыт. Дьону Вера Васильевнаҕа биэриэххэйин, Вера Васильевна сиһилээх эрэ баһаалыста. Дьэ бүгүҥҥү фондабыт туруга, эрдэтээҥҥи фондабыт үлэһиттэри хайдах быһыылаахтык тэриллэн, күн бүгүн туох хайдах туруктаах олоробутун сиһилиэххэ. Биһи музейбыт 35 сылын үлэлии турабыт. Оттон аналбыт да биһиэнэ саха хомуһугар анаммыт буоллаҕа дии. Онон бастатан туран биһиги хомуһу бастакы уурабыт холобура экспонат кэпсиир буоллахха музейга дьон посетитель күнэ кэлэр буолла дии көрө кэлэллэр оҕолор хаастаах дьоннор атын да сирдэртэн ону биһи саҕалыыбыт былыргы хомустартан Саха былыргы хомустара диэнтэн кэпсээн саҕаланар бу манна тураллар. Оттон биһиги дататын хайа кэмҥэ бу хомус туттулла сылдьыбытын быһаарбаппыт. Учуонайдар үлэлэрэ буоллаҕа дии, археологтар кэннэрэ. Онон бу дьон алҕаска булаллар холобура. Ким эрэ оҕуруот сирин хаһа сылдьаннар саас, ким эрэ алааска сылдьан алҕаска туох эрэ ну сири сири хастахтарына таххан кэлэрдэр тугар тутаары игин эбэтэр массыына да ааһан сири хоруйан аастаҕын онно таххан кэлэллэр ол оннук хомустары дьоннор бу музей тэриллибитин билэр буоланнар музейга бу биһиэхэ аҕалан туттараллар холобура Мэҥэ Хаҥаластан баар оҕолор сайын лааҕырга сылдьаннар үрэҕи туораары тиийбиттэрэ онно былыргы хомус сытар эбит ону аҕалан туттарбыттара Амматтан киирбитэ Хаҥаластан киирбитэ Бүлүүттэн элбэх хас да улуустан бааллар элбэх улуустартан бааллар былыргы хомустарбыт Бу маннык былыргы хомус биһиги музейбытыгар 72 хомус фондабытыгар баар. Оннуттан араас омуктарынан дойдуларынан ылар эбит буоллахха, 57 араас омук хомуһа биһи музейбытыгар баар. Онтон Россия регионнарыттан уон хомус баар, онтон аан дойду гиэнэ түөрдэн сэттэ. Бу манна бааллар тимир хомустар, бамбук хомустар, муостан оҥоһуллубут хомустар билигин өссө комбинированнай пластигы игин кытары холбуур буоллулар. Билиҥҥи уустар 3D принтер игин туһананнар хомус дизайна, хомус көстүүтэ үрдээҕин сайынна. Оттон биир хомус сыаналанара музыкатыгар буоллаҕа дии. 1909 сыллаахха музей тэриллэригэр 144 хомус киирбит эбит. Инник диэн биһиги книга поступлений диэммитигэр сурулла сылдьар. Бу саха дьоно маны өйдөөннөр уустар эбэтэр ким эрэ бу мин эбэм хомуһа баар ону баһаалыста музейга ылыаххыт дуо диэннэр көрдөрүүгэ ууруоххут дуо уонна бу ыйыҥ мин эбэм маннык улуустан сылдьар маннык дааннайдардаах диэннэр дьон көрдөһөн аҕалан биэрэллэр босхо биэрэллэр. Музей фондата үксүн буоллаарын дьон буор босхо биэриититтэн оҥоһуллан оттон хаҥыы турар билиҥээҥҥи диэри уонна оттон холобура бу биһи Иван Егоровичпыт директорбыт Дмитрий Дмитриевич бу Японияҕа баран кэллилэр буквально ааспыт нэдиэлэттэ диэххэ кинилэр бу эмиэ Япония конгресска сылдьан бараннар эмиэ араас материаллары биһиэхэ аҕаллылар хомустар даҕаны кытай хомусчута Магого туттаран ыыппыт кытай хомустарын оннооттон араас хомустар биһиэхэ киирэ тураллар 2009 сыллаахха улахан хайа даҕаны мин толкуйдуурбар государственный музейдар таһымнарыгар буолбатах түгэн буолан турар. Бу Саха эрин уопсайынан музейнай историятыгар даҕаны диэххэ төһө дуу. Америкаттан 600 кэриҥэ хомус основной фондаҕа Саха сиригэр кэлэн тураллар бэлэх быһыытынан. Ити вообще атын дойдуттан кэлэллэр. Атын дойдуттан олор бэлэх быһыытынан туох да элбэх харчы төлөбүрү суох кэлэннэр биһиги фондабытыгар киирэн тураллар. Онон бу Иван Егорович, Спиридон Спиридонович Шишигин, очотоо директорбит Николай Спиридонович Шишигин бу тугу улахан соругу Америкаҕа тиийэннэр хас да чымадааннаах тиийэннэр көһөрөн аҕалан тураллар. Онон бу маннык элбэх коллекцияны дойду-дойду иккэрдинэн соспут дьоннор ахсааннаахтара хуохтара да буолуо диэн. 2009 сылга Иван Егоровичтаах Парахидяннар Америкаттан аҕалбыттара. Сүүрбэ сэттэ араас омук хомуһа киирэн турар, ол онно биһиэхэ 500 кэриҥэ хомус. Онтон өссө декоративнай диэн ити хомус хаалара гиннэрэ омук киэннэрэ эмиэ бааллар. Бу манна мас хомустар ити Африкаҕа Африка киэннэрэ бааллар холобура. Мас хомус баар тимиртэн эмиэ хомустаахтар эбит. Биһи ону билбэт буоллахпыт дии наһаа үчүгэй уонна коллекция кэллэ. Таиланд киэнэ ити океания дойдуларыгар бамбуктан оҥороллор эбит. Бу бамбук оттон холобура мас дии туох киһи киэргэтии Но кинилэр орнамент оҥороллор, киэргэтэллэр, араастаан быһаллар, форматын били киэргэтэн биэрэллэр, тылын быһаллар, наһаа үчүгэйдик киэргэтэн бэйэлэрэ оҥороллор. Уонна записьтарынан иин көрдөххө, хайа баҕар омук бэйэтин хомуһугар наһаа үчүгэйдик ис киирбэхтик оонньуур. Музыканы таһаараллар. Холобура, бамбугу тан оннук музыканы таһаараллар кинилэр бэйэлэрэ. А ол коллекцияны холобура омуктар көрдөхтөрүнэ сүрдээҕин сөҕөллөр. Бу Европа 13, 14, 16 үйэтээҕи хомустара кэлэннэр биһиэхэ манна бу Хотугу Илин республикаҕа кэлэннэр онно харалла саталлар. Ону көрөн отельга дылы ымыахтарын быһастыыллар, тоҕо бэйэбитигэр хуоҕуй, тоҕо бу хахаларга баарый диэннэр улаханнык сөҕөллөр. Оччолоон эһиэхэ биэрдилэр диэннэр. Кэлбит ыалдьыт куруук ыйытар. Оҕо Америкаттан кэлэн эһиэхэ биэрдилэр диэн. Оннук анаан кэлэллэр да холобура бу хомуһу көрө кэллибит диэн ыраах дойдуттан. Туристар кэлэллэр, хайаан даҕаны сылдьан ааһаллар биһиэхэ. Оттон Саха сирин бренда буолла буоллаҕа дии. Хомус даҕаны, хомус да музейа. Дьоннор билэр буоланнар. Бу Фредерик Крейн коллекциятыгар биһиги музейбыт саалатыгар үһүс сааланы биһиги анаан турабыт. Бу манна хомустар бүтүннүүтэ дойдуларынан араарылланнар көрдөрүүгэ тураллар. Уонна онно өссө саха хомустара эмиэ бааллар. Ону бу саха хомуһун тоҕо манна уурдулар диэхтэрин иһин, ону Фредерик Крейн биһиэхэ 1991 сыллаахха Конгресс тэриллибитигэр анаан-минээн кэлэ сылдьыбыт. Кини Америкаҕа Айова Сити куоракка олоро сылдьыбыта. Бэйэтэ музыковед, варгановед буллаҕа дии. Каталог таһаарар, араас тэрээһиннэри ыытар киһи бу аан дойду үрдүнэн хомус эйгэтигэр киэҥник биллэр уонна оттон убаастанар, ытыктанар киһибит буолар. Кини бу коллекциятын биһиги музейбытыгар биэрбитэ улахан оруоллаах. Ону бу омуктар бука бары сыаналыыллар уонна билинэллэр. Бу сахаларга бэриллибит коллекция улахан сыаналааҕын уонна бу биһиги сахалар бу маны тутар кыахтаахпытын эмиэ билинэллэр. Холобура билигин 35 сыл ааспытын кэнниттэн бу 35 сылбытыгар олороммут эргиллэн көрдөххө, бу Саха сиригэр күн бүгүн хараллан турар коллекция, фонда, мин толкуйдуурбунан бу Эрмитажка даҕаны Россия музыкальнай музейдарыгар даҕаны суох фонданы бу тэрийдилэр. Бу үгүс көлүөнэ үлэһиттэр, музей үлэһиттэрэ, саха сирин хомуска сүгүрүйээччилэр, онон исключительный музей диэммит ол ааппытын иһин биир күн бүгүҥҥү аҥыллы үрдүктүк тута сылдьабыт. Ураты уникальнай диэн булар буллаҕа дии. Директордар холобура Ксенофонт Дмитриевиһы сырдатан хардылар дии, наһаа үчүгэйдик эмиэ музей тэриллэригэр улахан оруоллаах киһи. Оттон иккис директорынан Иванов Семен Викторович үлэлиир. Кини бу үлэни салҕаан, хомус фондата хаҥыырыгар дии үлэлэри ыытар. Кини кэмигэр биһи музейбыт саҥа таас дьиэҕэ көһөн турабыт. Бастаан мас дьиэҕэ олорбуппут Кирова 31-игэр, онтон Кирова 33 диэҥҥэ итиннэ чугас турар дьиэҕэ биһиги көһөн киирбиппит таас дьиэҕэ. Онон билигин музейбыт биһиэнэ тупсан турар таас дьиэ, киэҥ-куоҥ, фонда диэн специальный хостоохпут. Оттон уонна оттон билиҥҥи хомус музейыгар баар предмет хомустар даҕаны хомус эрэ буолбатах биһиэхэ. Хомуска аналлаах литература, композитордар суруйбут ноталара, кассеталар, видеолар бүтүннүүтэ бааллар. Хомусчуттар көстүүмнэрэ кытары баар дии. Ол оннук онон фондабыт биһиэнэ хаҥыы турар, кэҥии турар, кэҥии турар, онуттан төһө кыалларынан дьоҥҥо көрдөрүүгэ таһаара сатыыбыт, эбэтэр экспозицияҕа сатаан турбат буоллаҕынан выездной выставкаларга или анал выставкаларга тэрээһиннэргэ эмиэ таһааран дьоҥҥо көрдөтө-сырдата турабыт. Оттон Николай Спиридонович Шишигин эмиэ бу 10 сыл 2008-тан 2018 сылга диэри омуктары кытары сибээс олохтоон саха уустарын олох өрө тутан диэххэ үлэни бөҕөнү ыыппыта. Кини үлэлиир кэмигэр 1208 хомус фондаҕа киирэн турар. Бу рекорд диэххэ иһин. 1800 хомустаахпыт дии, онтон 1200 Вот Николай Спиридонович омуктары кытары үрдээх үлэни ыыппыта, конгрессы тэрийбитэ. Хомус космоска Уонна буоллаанан Амынньыкы хаамай киэҥник биллибит Амынньыкы уус Гоголев Семен Иннокентьевич аатынан кини 100 сыллаах юбилейыгар анаан Амынньыкы мичээрэ диэн наһаа үчүгэй ааттаах дии. Амынньыкы мичээрэ диэн уустарга аналлаах конкурс тэрийэн турар республиканскай. 1995 сыллаахха Мандарус Борис Федорович Хомус музейыгар биэрбит комплега. Удьурҕай хаалаах уонна бу Кыталык үҥкүүтэ диэн ааттаабыт эбит. Кини бу хомуһун бу сирэйигэр үҥкүүлүү сылдьар кыталыктар көстөллөр хомуска. Бу хомустар олус үчүгэйдик тыаһыыллар. Борис Федорович 80 сааһынан анаан биһиги музейбытыгар выставка тэрийбиппит. Ол онно бу хомустар хайдах тыаһыыллар эбитий диэммит биһи үлэһиппит дьоҥҥо устан баран бу выставкаҕа таһаарбыта. Амынньыкы уус хомуһа. 2008 сыллаахха уустар, хомус уустара республиканскай семинарга саха хомуһун эталона буолар диэннэр билиммиттэрэ. Ол аата эталон диэн оттон хомус элбэх буоллаҕа дии. Но былыр-былыргыттан кэлбит бу маннык тутуллаах саха хомуһа бу маннык размердаах, кээмэйдээх буолар диэннэр амынньыкы ууһус хомуһун билинэн тураллар. Саха хомуһа космоска кытары көтөн турар. Бу 1991 сыллаахха Конгресс кэмигэр аан дойду чулуу хомуһа диэн ыытыллыбыт конкурска кыайбыт, бастакы конкурска кыайбыт Реворий Гаврильевич Чөмчөөйөп Бүлүүттэн төрүттээх уус. Кини конкурска кыайбыт хомуһа космоска таххар чиэстэммитэ. Дьон-сэргэ сэргээннэр бу маннык бу композицияны Покровскай куораттан оскуола учуутала Наумов Ньургун Михайлович бэлэхтээн турар. Холобура, инник событиелар дьону эмиэ көҕүлүүллэр. Холобура, ууһу эрэ буолбатах, бу оҥорор киһини эмиэ. Уонна бу быыкаайык хомустар набордара баар биһиэхэ. Хаамай кыра хомуспут бу манна 7 миллиметрдаах. Холобура, уус манныгы оҥоруон син атын кус холобура бу кини манныгы эмиэ оҥоруохха иһин диэн толкуйдаабыт дии. Уус толкуйатын барыта тыаһыыллар. Уһун кутуруктаах курдук хомуһу көрүөхэйиҥ, бу Индия хомуһа. Морчанг диэн ааттанар. Дьэ, быйыл биһиэхэ хомус күнүгэр Индияттан ыалдьыт кэлэр. Онон Индия хомуһа хайдах тыаһыырын биһиэхэ истиэхпит. Биһиэхэ иһитиннэриэ Бимачар диэн виртуоз хомусчут ыалдьыттыы кэлэр. Билигин кырдьык бу хомуһу үгүс уус таптайар буолла. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар норуот маастара, математика уонна физика билимнэрин кандидата кэлэн олорор Николай Бурцев. Николай Николаевич, бу билигин холобура хомустуон баҕарбыт киһи кырдьык төһө баҕарар талан ылар кэмэ үүннэ дии. Ол гынан баран промышленнай таһымҥа хомуспут оннук элбэх диир кыахпыт суох дии. Вообще бу хомус диэн музыкальный инструмент буолла дии. Творческай дьоннор оҥороллор, творческай дьоннор онно оонньууллар. Тем более хомуһуҥ буоллаҕына импровизация инструмена. Ол иһин буоллаҕына кинини промышленно оҥорор сүрдээх уустук буолуо. Тоҕо диэтэххинэ барыта тус-туһунан булан наада. Холобур, туохтарга Австрияларга урук дьиҥинээх сайда сылдьыбыт кинилэргэ ити хомус. Кинилэр туох диэн ааттыыллар? Барбара диэн. Маультроммель? Маультроммель диэн, аха, Маультроммель диэн. Бастаан үчүгэй баата хайдан испит уонна бастаан Европаҕа хүддээн хайда сылдьыбыт эбит ити инструмент арааны патент бөҕө баар мин билим патентнай көдьөөһүн оҥороммун бу Америкаҕа, Германияҕа, Австрияҕа туох талдьахай элбэх патены түөдүн сэттэ патены буламмын үөрэттим. Онно көрдөхө үрдээх хайда сылдьыбыт. Онно Австрияҕа туохтан наһаа элбэҕи оҥоро сылдьыбыттар. Хылай деревня деревнянан бу хомуһу оҥороллор эбит. Ол оҥороннор кинилэр тархаталлар. Ол ону туохтара мэриялары өйөөннөр специальный система оҥорбуттар. Бурдук бу хомустарын тархатарга инньэ гынаннар хас биирдии маастарга түһээн түһэрэллэр эбит. Күҥҥэ баччалыы хомуһу оҥоруохтааххыт диэн. Инньэ гынаннар кинилэр олор брэми куулунан оҥорор буолбуттар. Инньэ гынаннар куулунан оҥорор буоланнар кинилэр ол онно хаачыстыбалара мөлтөөн хаалбыт, онтон ити просто ширпотреб буолан хаалбыт. Онтон бу уостан-уостан умнан барбыттар. Холобур, бу хомуһуҥ былаана хомуска оонньоотоххо обычно дьоннор транска түһэллэр дии. Холобур, сахалар оннук транска мээнэ түспэттэр. Нууччалар иһин балайда түһэллэр, онтон омуктар буоллаҕына олох түһэн хаалаллар. Ити Австрия бара сылдьаммыт, Европа бара сылдьаммыт олох сөхтүбүт оннук. Ити Спиридон Спиридонович оонньоотоҕуна, бу туйаарала оонньоотохторуна, бары ол 100 бырыһыан туох туохтан наһаа элбэх киһи кэлэр, ону бары 100 бырыһыан транска түһэн хаалаллар. Ону мен бастаан наһаа дьиибэргээн бараммын туох диэн аатым. Бу инструмент кинилэргэ урук наһаа сайда сылдьыбыт, ол онтуолары генетический памяттары баар эбит. Ол ол иһин инник буолар эбит диэн. Онтон үрдээн эргииллэр, үрдээн туохтуулар. Мен ханаабар бу билигин өссө этэргэ бу биһи премьербит туохтуура була, үчүгэйдик кинилэри стимулируйдуура була диэн. Онно те хомус музейа оттон этэргэ Кураанах сиргэ оҥоһуллубатаҕа, ити элбэх киһи үлэтинэн, энтузиастар көмөлөрүнэн оҥоһуллубута. Уонна бу бу бырайыак, мен холобур экономист быһыытынан этиэхпин бу бырайыак үрдээх үчүгэй пример буолар. Бу маннык сайдар. Холобур бу общественнай хамсааһын, энтузиастар үлэлэрэ дальше хайдан-хайдан бу маннык музейга кубулуйар, онтон улахан бырайыакка кубулуйар, онтон международнай таһымнаах бырайыакка кубулуйар, онно билигин уже этэргэ элбэх филиаллар бааллар. Инньэ гынан холобур бу этэргэ дылы тарханан барда бу этэргэ дылы туох итинник бырайыактар куруук барыта үчүгэй буолбаттар. Дэҥҥэ эмэтэ үчүгэй буолла. Онон бу этэргэ дылы наһаа үчүгэй табыллыбыт бырайыак, дьоллоох бырайыак бу манна Иван Егорович баар буолан, Толбонова Надежда Семеновна, Хон Семен Васильевич баар буоланнар, тинник дьоннор баар буоланнар, Уонна өссө биһи уустарбыт онно эбии кэлэннэр, мен холобур аҕабын кытта бииргэ хаҕалаах буолан ити кырдьаҕастары барыларын билэбин. Ити Амынньыкы ууһу, Кылыадьы ууһу, Түммээ ууһу, аҕабын барыларын этэргэ дылы этэргэ дылы бииргэ бандык көрсөн үллэспит билсибит киһибин ол иһин бу бырайыак олох саҕаланыаҕыттан ху билиҥҥэ дылы этэргэ дылы көрө-истэ сылдьабын, ол иһин итинник этиэхпин сөп. Онон бу холобур, бу билигин арааһын инни бырайыактар эмиэ халханан бара тураллар, эти граннар баар буолаллар, итинник народная инициативаны үчүгэй бааты поддержкалыыллар. Итиннэ холобур ити, ити бырайыактар эмиэ итинник туора бырайыактар тахан кэлиэхтэрэ дии саныыбын. Бу холобур бу маннык прорывной хайысхалар диэн буолар. Бу прорывной хайысхалар билиҥҥи билиҥҥи экономика хаамый стимуллара. Бу билигин холобур экономика бүтүннүү бу дайаннарга үрдээх ыарахан. Ол иһин бу прорывной хайысхалары үчүгэйдик государство поддержкалаан хайыннардаҕына бу аныгы экономика холобур аныгылыы экономика итинник прорывной хайысхаларынан хайдыахтаах диэн креативная экономика диэн итинник хайдар. Холобур биһи схема 2020 диэн оҥорорбутугар Совет по размещению производения сил Российской Федерации кэлэннэр разбегин диэн киһи бэйэтэ оннук туохта идеялаах элбитэ манна биһиэхэ туох диэн производство красоты диэн хайысхадан манна хайыннарыахайын диэн ювелирный хайысха уонна бу хомус быһаах киэннэринэн инэн барыахха сөп диэн ити холобур схема 2020 диэҥэ киирэн турар итини ол иһити креативный экономиканы хайыннарабыт диэн буолар диэн онон бу ху бырайыак бу музей үлэтэ как раз именно бу манна ровно сөп түбэһэр ити ити дальше айдан барыах надо уонна мин манна этиэм этэ бу ху маннык норуот уонна бу народнай мастердар инициативаларын государство сөпкө поддержкалаан выставкалары оҥорон күрэхтэһиилэри оҥорон бу маннык айаннарбыттара үрдээх бу эдеге пример буолан турар. Холобур ити единый научно-методический центр диэн бастаан баар этэ. Онно үрдээх бу Рима Романович бааты кэпсээтэ, Иван Иванович бааты кэпсээтэ. Холобур ити атын туохтар хайысхаларга эмиэ пример буолуон наада. диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу билигин музей үлэтэ хара бастааҥҥыттан диэххэ наада. Бу музей эрэ курдук буолбакка, бу центр, активный центр курдук. Бу манна маастардар мусталлар, бу манна толорооччулар мусталлар, опыт атастаһаллар, араһаны ити кэнсиэрдэр буолаллар, араһаны мероприятиялар буолаллар. Урук музейдар оннук үллээбэттэр этэ. Просто маннык көрдөрүү эрэ быһыытынан биһи музей музей диэн оннук өйдүүбүт. Билигин бу музейын буллаҕына бу комплексный центр, культурный центр. Бу маннык центрдар элбэх булуохтарын наада арааһына хайысхаларынан. Уонна бу хайысхаларга биһи бу этэргэ дылы баһылык миэстэни ылбыппыт үрдээх үчүгэй итини биһи этэргэ олох түһэримиэхпитин наада. Өссө дальше дальше салхаан барыахпытын наада. Этэргэ бу Римма Романовна уругун сөпкө этэр холобур аны научнай хайысхатын үчүгэйдик хайыннарыахпытын наада. Бу манна биһи холобур хомус музыкатын теориятын хайыннарыахпытын наада. Уонна бу манна сөбүлээн хаҥа хайысхаты варгана хомус хомусотерапия диэн эмиэ баар буолла. Ити ити үрдээмэ наһаа кэскиллээх хайысхалар. Инэти медицинаттан эмиэ үчүгэй баатык ылсан эрэллэр. Нууччалар эмиэ үчүгэй баатык ылсан эрэллэр. Холобур, итиннэ биһи бэйэбит инициативаны түһэрбэккэбит барыты лидирующай булуохпутун наада. Итиннэ этэргэ элбэх ресурс наада. Ону механабар оттон билиҥҥи правительство көрөн өйөөн дальше хайыннарыан наада. Бу маннык үчүгэй коллективтар, маннык общественность мнениета баар буолбутун олох этэргэ түһэримиэххэ наада. Хомус науката кырдьык мин санаабар балачча сайдан турар. Ону өссө айаннарыыга Николай Николаевич бу кэлинки кэмҥэ күүскэ үлэлээн билигин монографиятын бүтэрээри сылдьар. Ол монография бүттэҕинэ ити этэр хомус уонна медицина диэн, хомус уонна культура диэн салаалар, онтон да атын салаалар Онно этиллэн хайдах быһаарыллыахтарын сөбүн, хайдах сайдыахтарын сөбүн экономическай да өттүнэн барыыстааҕын көрөн барытын дьэ анализтаан ырытан суруйа сылдьар. Онон мин киниэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Оттон ити уустар чаастарынан этэр буоллахха, саха уустара билигин элбэхтэр. Уонна хомус хаачыстыбатын бэйэтин ааттарын курдук саныыллар. Хомуһум мөлтөөтөҕүнэ мин аатым түһэр диэн. Онон ааты түһэн биэрбэккинэ үлэлииллэр бары. Ол иһин билиэ хайа баҕар баҕаһыҥҥа бараҥҥын эн хомуһу таах атыылаһыаххын сөп. Онно элбэхтик тала барбакка. Этигэ хомус элбэх билигин. Онон мин уустарга махтанабын. Бу саха омугун хомуһа атын хомустартан хаалбат гына тыастаах дорҕоонноох уонна көстүүлээх, биллиилээх буолан ол таһыма түспэт гына үөскээһинигэр сүрдээх нууччалыы эттэххэ прорыв оҥордулар диэххэ. Мин уустар үлэлэринэн сүрдээҕин астынабын, саха уустарын. Уоннаттан бэрт өрдөөҕүтэ саха уустара атын уустары дойдулар уустарын өрө тардыыга эмиэ кыттыбыттара. Тоҕолоһор эппит Австриябытыгар Христофоров Уйбаан Ильич баран сыл аҥаарын быһа олорон онно үлэлээбитэ уонна кинилэр ити маассабай буолан хаалбыт инструменнэринтэн этигэн хомуһу охсор суол-иис аһыллыбыта. Австриялар хомустарын тиэннэрбитэ диэххэ сөп. Онон ол былыр тыһыынча 632 ыллаахха Барбара диэн хотун Бустар гильдияларын тэрийэн ити наһаа элбэх хомуһу охсон аан дойдуга тарҕатыылара ол сувенир хомуска кубулуйан хаалан хомус этигэнэ кинилэргэ мөлтөөн хаалбыта. Онон ол кинилэр билигин дьэ Хомус Европатааҕы классиката диэн музыканы оонньуур бу маннык алта хомуһу холобур иэччэххэ холбоон оонньуур кыахтаахтар австриялар ол уонна ньиэмэстэр уон бу конгресска ол русманнар кэлэннэр ол классиканы көрдөрдүлэр бу хайдах курдук Шуберт эбэтэр Европа композитордарын айымньыларын оонньууллар Ол Дьобуруопаҕа тоҕо инньэ гыммыттарый диэн аны хомус биллэрин курдук солко хуолунан Азияттан Европаҕа тиийбит. Ону 13 үйэ саҕана оҥороллоругар Дьобуруопа дьонноро ол хомус тиийбитигэр аахайбатахтар. Дьэ Англияҕа тардаатаабыттар, Голландияҕа тардаатаабыттар уонна ити Австрияҕа. Тыһыынча 820 сыллардаах сыллардаахха. Бу хайа муҥун биһиги биир дорҕооно биир тыллаах хомуска оонньуохпутуй диэннэр бу аура диэн ааттаах хомустар бөлөхтөрүн нуотаҕа сөп түбэһиннэрэннэр дьэ Европалар нуотаны сөбүлүүллэр. Музыка нуоталаах булуохтаах диэн. Онон ол нуотаны нуоталаах хомустары да биир-биир таланнар аттараннар бу икки илиинэн оонньуур хомуһу аура диэн тэрилбилин сайыннараннар илдьэн Европаҕа хомус ну классикатын хомус саамай үрдүк көрдөрүүтүн кинилэр тута сылдьаллар. Ити уосанан хомус оҥоһуутун оҥоһуута билигин биһиэхэ саамай сөпкө сайдан иһэр дии саныыбын мин. Саамай сөпкө сайдан иһэр. Холобур, кинини промышленнай элбэҕи оҥорооһун хаачыстыбаны мөлтөтөр гына тириэрдэр буоллаҕына ол куһаҕан. Ол гынан баран биһи холобур икки хайысханы тутуһа. Биирэ вот традиционнай диэн, олох былыргылыы оҥоро сатыыбыт. Ити холобур япониялар туохтарын катаналарын оҥороллор дии. Ол былыргы брэм аччыктаан турукка киирэн тураннар оҥороллор дии. Холобур биһи эмиэ оннук хайысханы оҥоруохпутун наада. Иккис хайысхабыт буолла инновационнай диэн. Ол саҥаны оҥорооһун ити этэргэ поточнай элбэх киһи туттар хомуһун иин оҥоруохха наада. Биллэн турар, тоҕо потребность баар буоллаа дии. Ол гынан ону хаачыстыбаны үтэрбэт курдук гына көрөн специально сэрэнэн оҥоруохха наада. Итинник икки хайысханан барыах билигин оттон этэргэ дылы оннук токкуйдуу сылдьабы холобур. Уонна бу холобур ити Европалар буоллаҕына нуотанан оонньууллара дьигинэн механаабар наһаа оннук перспективнэй ох кэскилэ суох дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу хомуспутун үөрэтэн көрдөххө олох атын инструмент эбит. Обычный инструменнар курдук резонатордаах буолбакка олох атыннык үлэлиир инструмент. Ол иһин бэйэтэ теориялаах буолуохтаах, бэйэтэ хомус, бэйэтэ музыкалаах буолуохтаах. Ити хайысха үчүгэйдик хайда илик, онно биһи сахалар үчүгэйдик олоро түһүөхпүтүн наада. Түмэл биир сүрүн үлэтэ быыстапканы, экспозициялары туруорааһын буолар. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ туйаарайын кэпсиэҥ дии. Отон биһиэхэ түмэл буоларбыт быһыытынан бу муспут байбытын-дуолбутун дьоҥҥо сэргээ көрдөрүөхтээхпит, экспозиция тэрийиэхтээхпит, быыстапка тэрийиэхтээхпит. Ол курдук оттон биһиги түмэлбит төрүт экспозицияттан турар саха хомустара. Аан дойду омуктарын хомустара диэн уонна ити Фредерик Крейн биэрбит коллекциятын киэнэ уонна оттон хомус историята диэн ити түөрт чааска арахсар. Ону тэҥэ түмэл биһиги сылын ахсын төрдүнчэ кэриҥэ выставка оҥоробут. Түмэлбит иһигэр хүрбэ төрт хүрбэ биэс выставка, ону таһынан тас холобура республика тараас улуустарыгар, тас атын регионнарга, Россиябыт атын регионнарыгар бараммыт эмиэ выставкалары оҥоробут. Онтукпут 15 16 кэриҥэ выставканы оҥоробут. Ол выставкалартан ото бу кэнники сылга ыллахха, кэнники 5 сылга ыллахха улахан выставкаларынан республикабыт сүүс сылынан бараммыт Москвабы как раз Вера Васильевналыын Кулаковский икрей диэн выставка оҥорон турабыт. Онтон биһиги Кулаковскай хомус хоһоонуан сирдэтинэммит үлэлиибит диэн Иван Егорович этэн харда дии оннуттан ити Фредерик Крем биэрбит улахан коллекциятын ити икки улахан биһиги тумус тутар дьоннорбут үлэлэрин хамнастарын олохторун сырдатар сыаллаах биһиги постоянно представительствобыт тэрийбит тэрээһинигэр баран турбуттаахпыт. Ону тэҥэ ВДНХ Россия диэн выставка оҥорбута ВДНХ-ҕа ол онно эмиэ баран хүрбэ үс сыллаахха хомус күнүн бэлиэтээн турабыт. Онно биһиги бииргэ үлэлиир коллегаларбыт бараннар, виртуоз хомусчуттар бараннар эмиэ үчүгэй баайыттан дьон сэргиир экспозициятын оҥорон дьон болҕомтотун тардыбыта диэххэ наада. Ону таһынан кэнники үс сылга тон тиһигин быспакка Восточно-экономическай форумҥа бараммыт эмиэ культурнай программатыгар саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри оттон сылын аайы араас таһымнаах быыстапкалары илдьэн туруорабыт. Дьон наһаа сэргиир, ону тэҥэ баран оттон маастар-кылаас ыытабыт. Иһин биир оттон тыһатан игин иһитиннэрдэххэ иһин биир дьон болҕомтотун тардаҕан була. Ол курдук оттон тыһатан иһитиннэрэн, мастер-класс ыытан, быыстапкабытыгар болҕомто тардан сыл аайы биһи быыстапкабытын ити Владивосток олохтоохторо кэтэһэр буоллулар, мастер-класстарбытын кэтэһэр буоллулар. Оттон ити ити буолар оттон биһиги дьоҥҥо көрдөрөн, тархатан үлэлиир туохпут. Оннуттан биһиги түмэл буоларбыт таһынан киин буоларбыт буолабыт дии. Киин буоларбыт быһыытынан оттон эмиэ араас хабааннаах тэрээһиннэри тэрийэбит. Кэнники кэмнэргэ оҕолору кытта үлэни олуһун диэн күүһүрдэ сылдьабыт. Ол курдук 10 сыл, онус сылын быйыл бэлиэтээтибит Николай Спиридонович Шишигин аатынан Дьүрүһүй хомуһум диэн оҕолорго конкурс ыытабыт. Оттон кини 2016 сыллаахтан кини көҕүлээһининэн тэрийэн хаҕалаатахпыт. Ол конкурспутугар оттон билигин республикаҕа биир улахан бу хомуска тардар оҕолорго улахан конкурсунан билинэллэр, бары сылын аайы кэтэһэллэр. Хаҥа дьыл буолла даҕаны балаһыанньабыт таҕыста дуо диэн ыйыталлар. Ол биһитин наһаа үөрдэр. Алта сүүскэ тиийэ оҕо кэлэр буолла. Оннотто кэнники сылларга хоту улуустарбытыттан кэлэр буолбуттара киһини наһаа үөрдэр. Булунтан кэллилэр, Верхоянскайтан кэллилэр. Быйыл уонна бу кэнники икки сылга Саха театрын, Саха академическай театрын уораҕайыгар ыытарбыт. Оҕолорго олох бырааһынньык курдук бэйэтэ инник үчүгэй сиргэ ыытыллар буола оҕо сэргэ үөрэр буллаа дии. Онно ити конкурстары ыыта сылдьан оттон уопсайынан бырааһынньык конкурс эрэ буолбакка оҕолору үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ хаҥа оҕолору хомуска тардыахха, хомус эйгэтигэр тардыахха диэн бу номнуо үһүс сылын бастакытынан хомусный код диэн, онтон хомус эйгэтэ диэн бырайыактары үлэлэтэммит. Номнуо 18 улууһу хабан үлэлээн турабыт бастакы хүрбэ үс сыллаахха Ил Дархан гранын кыайаммыт. 10 улууска сылдьыбыппыт. Ити Илин эҥэр улуустар Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Чурапчы, Томпо, хоту улуустартан холобура Уус Майа, Өймөкөөн уонна тобу соҕуруулуу сытар улуустарбытыттан Алдан, Нерюнгри хабатылааммыт үөрэппиппит. Оннуттан 2095 оҕону хабан үөрэппиппит уонна 200 анал байыаннай дьайыы оҕолоругар хомус бэлэхтээн биһиги бу уустарбыт кылаас илиилэринэн оҥорбут хомустарын оттон ыламмыт бэлэх уунан баран эмиэ үөрэппиппит. Онтукпутун салҕаары былырыын фонд будущих поколений өйөөһүнүнэн уонна правительство председателин солбуйааччы Сергей Васильевич Местников өйөөһүннэринэн билигин аҕыс Бүлүү бөлөх улуустарыгар ырыттыбыт. Ото ону тэҥэттэн Өлүөхмэҕэ, Кэбээйигэ бу билигин Хаҥаласка бараары олоробут. Ити курдук оттон үөрэхпитин эмиэ ситимин быһымаарыбыт оттон быйылгы граҥҥа эмиэ кытынныбыт. Онуттан хай үөрүүлээхпит. Ол граны уһук хотугу Арктика районнарыгар баран үөрэтэргэ кыайаммыт, ото өйөбүл ыламмыт, Ил Дархан гранын өйөбүлүн ыламмыт, оттон наһаа үөрэн, эһиил хүрбэ алта сылга хоту улуустарга баран үөрэтээр сылдьыбыт эмиэ. Салгыы бу Николай Николаевич эппитигэр кыттыһахпын баарабын, хомус салгыы сайдар саахтара уонна потенциала кини улахан диир. Ону, ону кытары мин бу икки илиибинэн сөбүлэһэбин, тоҕо диэтэххэ, Чахчы бу хамсааһын дойду дойду ахсын кыттыстаҕын аайы Саха сиригэр болҕомтото өссө ордук улаатан күүһүрэн иһэр уонна республика сүрүн докумуона бар сокуона стратегията бу 32 сыллаахаллыы барыллаан сайдыы бион сыллаахаллыы диэн бу сайдыы хайысхатыгар бу культура направлениетыгар хомус, олоҥхо, ыһыах диэн ити тус туһунан бу хайысхалар бэйэлэрэ аан дойду таһымыгар тахсалларын ситиһиэхтээхпит диэн биһиэхэ республика сыал-сорук турар. Онуттан биһиги үгүс көлүөнэ бу хомусчуттар, уустар, бүгүн кэлэн олорор дьоннор бары ол туһугар үлэлээн кэллибит. Уонна салгыы ол туһугар үлэлиэхпит даҕаны тоҕо диэтэххэ, биһиги аан дойду таһымыгар үлэлиирбитигэр бу хомус биһиэхэ улахан кыаҕа уонна тирэҕэ, тирэҕэ олохсуйда. Онон бу биһиги ыытар үлэбитигэр күн бүгүн ис барылын эттэххэ музей төһөтүн да иһин били материаллары, экспонаттары мунньан көрдөрөн турар. Ол гынан баран билигин биһиги суолтабыт улаатан истэҕин ахсын холобура бу мунньуллар баай элбээн иһэр. Ол ити 2009 сыллаахха биһиги таас уораҕайга киирбиппит диэн кэпсээтилэр. Ол гынан баран бу сайдыы бэрээдэгинэн биһиги эмиэ аныгы даҕаны бу өрүү туруорса туруорсубут биһиги хомус дыбарыаһыгар дыбарыаһын төрүттүүрбүтүгэр биһи баҕарабыт. Ол сыалбыт сорукпут ол диэки туһаайыллар. Онон бука бу манна ыҥырыллан кэлбит дьонум, коллегаларым, бу аҕа сүбэһиттэрим бары үллэстэр буолуохтаахтар. Оннуттан ити хайысхаҕа мин санаабар эмиэ бу бу үүнэр сылларга бары урут хайдах музей төрүттэнэрин хаҕана уопсай маасса көҕө уһуктан ол диэки хайысхаҕа бары тэҥҥэ хаампыттарын курдук салгыы барыахпыт уонна сайдыахпыт диэммин ыҥырабын. Дьэ, түмэл үлэтэ кырдьык киэҥ эбит уонна инникилээх да эбит дии. Бука барыгытыгар махтанабын бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр, ипсээбиккитигэр уонна бу кырдьык биһиги норуоппут культурнай, духовнай баайын сөргүтэр, сайыннарар уонна киэҥ эйгэҕэ таһаарар соруктаах үлэлиир, айымньылаахтык үлэлиир тэрилтэҕэ эһиэхэ бука барыгытыгар уонна бу хомус түмэлин төрүттээччилэргэ эһиэхэ бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын, кытаанах доруобуйаны. Уонуттан хомуспут тойугун истиэххэ буоллаҕа дии. Наһаа элбэхтик кини туһунан кэпсэттибит. Кини ырыатын билигин истиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Биэриибит түмүгэр Туйаара уонна Дмитрий иккиэн оонньоон иһитиннэриҥ эрэ. Лыҥкынас тыастаах, хоҥкунас ырыалаах, кэҕэ, чуораан тойуктаах хомуспут барахсан тыаһа намыраабатын, уостубатын, симэлийбэтин уонна үйэлэргэ дьүрүһүйэ турдун. Болҕомтоҕо тиһин махтанабын, аныгы эфиргэ көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолун.